Ib phooj ywg, hnub no es kuv tus txiv tsev wb tuaj qhav liaj na. Noj noj kawg li os. Luag tej luag cog liaj zom zaws es ua poob mab poob suav xwb lam tuaj haiv os. Nyab Laj cog liaj zom zaws li na. Kuv tus txiv tsev wb tuaj haiv liaj os. Kuv tus tij laug muab tau zeg liaj ib zeg liaj rau wb ua ces zeg liaj no na ces hnub no wb tuaj haiv os, haiv tab sis wb cov yub liaj nws tseem yau yau li es ntshe yuav ib kiab li cog tab. Cov liaj nyob hauv plawv ces yuav xub haiv tsam ib ntsis ces lawv haiv lawv cog tag ces yus tuaj tsis tau lawm na. Hnub no wb tuaj ua liaj na, noj tag kawg li. Tuaj tshee tshee xwb cov phooj ywg, no no heev li na. Nyab Laj lawv haiv zom zaws tim tej nram tej li na. Kuv lam tsom lub nrag liaj no rau sawv daws saib na. Tej thaum tias muaj ib qho chaw nrag liaj twb dav dua thiab zoo nkauj dua qhov no lawm os tab. Kuv lam tsom na, cov vov vov ntaub tim no ces yog peb cov yub liaj ne, tus mus mus kev tim no ces yog kuv tus tij laug. Koj tuaj os? Koj xa koj niam niag mus tsev os? Puas yog? Hais lus tim no a. Peb tus tub, peb tus tub zoo nraug kawg. Peb mus saib kuv cov yub liaj seb nws zoo li cas. Txim na cov phooj ywg, kuv lub maiv ces nws pe tsis tau ntau, nws pe tau 2 fuv mus rau 3 fuv xwb ces nws pe tsis tau lawm na, kuv tsis paub. Ces kuv pe luv luv xwb los sawv daws txhob xav li cas na, sawv daws caum caum kuv thiab seb kuv puas mus ua tau tej qho uas tias tsum tau tej qhov chaw zoo nkauj rau peb sawv daws saib. Nyob zoo na. Hnub no ces zoo twb yog hnub xiab cuaj lawm sub ka. Tim no ces yog kev loj, tshiab khiav npig npeeg li no xwb na. Peb ces peb tuaj ua liaj rau nram kev no xwb os, peb ces peb nyob rau pem toj siab lawm, peb nyob rau pem zos Hmoob na. Cov no ces yog Nyab Laj li tsev xwb. Tsev deb Nyab Laj li tsev, Nyab Laj cog cog liaj pem os lawm. Nyab Laj cog liaj zom zaws pem no na, no no heev li na. Nyab Laj cog liaj. Sawv daws nyob zoo los peb mam sib ntsib dua na.